jadi orang nang pina bisi kelebihan koyo ini lalu kada mau tawaduk dan mau berandah. Nah sedangkan orang bahari ilmu nang nyawa kaji ilmu baneh makin baisi makin berandah. Amunnya kada mau berendah berarti lawanannya betinggi. Kenapa jadi betinggi? Nang masuk ilmunya kada bermanfaat, ilmu nang masuk kada baguna, malah membahayakan. Nah oleh karena itu dari kata kenali diri kau kenal Tuhanmu, duduk bujur-bujur di kehambaan, bujur-bujur duduk. Satu, gak punya apa-apa, gak punya apa-apa. Jadi santai aja, ngaran orang kada bisi apa-apa. Ngaran kada bisi, santai aja. Datang saruan orang kada ada nama heraninya, santai aja, memang kada bisi apa-apa. Mau diapa, mau dimuliakan, bisi aja dadah. Santai aja muhanya ya kakak itu juga. Ya kan? Ini pina, wah, udah nih tuan guru, terus nama heraninya kalau datang, ngol tamu bangsa turun ajar hantu tamu udah bakal, guru num, apa nang dipinta? Kenapa jadi minta? Karena merasa bahwa seorang punya, sedangkan seorang nggak punya apa-apa. Dulu seorang ulama Habib wali Allah Ta'ala nya kada dikenal panglah. Jadi rombongan maulid ini sudah berdahulu datang di panggung, siap mahadangi Habibnya aja lagi. Ada Habib ini terlambat datang, jadi orang santai ya, ruangan sudah hibak, jadi disuruh orang Habib ini duduk di bawah, di ujung duduk aja sidin santai, kada tahu masa orang kada bisa apa-apa. Jadi si rombongan ini juga cengang menghadangi siapa? Nang Habib. Habibnya udah duduk di bawah jauh. Jadi kada lawas ada nampinan do. Itu Habibnya aja buhannya. Lalu jar anak buah nih nampinan atuh sidin situ turunan berta. Mbak sidin di bawah. Turunnya gabung rombongan ke situ. Akhirnya maulid kada terpakai panggung. Sidin pang disuruh duduk di sidin kurang nang nya kada tersinggung, kada maanggap, kada perajuan, santai. Tekena kita ini anak ketulahan sekampungan kah? Koyo banar, sombong banar, alim seberapa gerang. Nah, bingung orang kenapa jadi rombongan ke situ. Sekalinya, itu jebuhannya tukang patehah kan pemimpinnya di situ, bapak kami di atas ini. Lalu ada ulama yang berkata di pojok lain, man tawadha'a rafa'ahullah. Barang siapa merendahkan diri, Allah yang mengatur cara memuliakannya. Rombongan turunan ke situ bertahan, terkumpul sebertaan ke situ. Situ apa kasidah? Takajut penitia kenapa bakas dari situ? Jadi jar bubuhan rombongan. Ini datu kami, ketuanya di sini ya Pak. Allah yarham guru Bangil, bilanya ikut haul di Jawa lawan abah guru itu di ujung-ujung duduk sambil melihat ahlak-ahlak orang soleh. Santai aja, nya kada bisi napa-napa tadi pang. Lalu santai muha. Jadi maksudnya tuh kada membedakan tah, ada membedakan. Jakanya tuan guru tuh diambili orang bojek umpat, diambili orang bebeca umpat, wajar. Kenapa? Nang kada bisi apa-apa nih syukur juga diambili bebeca. Ini kada. Kenapa nyoba bebeca ambilin dah? Buang malnya. Enggak ada baadep lalu hantu ini.
kada bermanfaat ilmu, kada berberkat, maka berandah cirinya ilmu padi. Malah jaka orang tuh mengambil bebeca bebuat, karena buliknya diantarakan orang bebeca ada duit bari nang maantarakan tadi pulang mah. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik walau seadanya, akhlak pulang. Jaka bahasa Banjar, tukang beca tuh punya rahasia, punya kelebihan sidin milik Allah, berarti kisah Allah nih. Berarti Allah nang maambili kita, Allah nang maatarakan kita. Mintolah ini bahasa tauhid nih. Mustahil Tuhan jadi tukang beca. Itu paham sudah, kajiannya bertahun-tahun sudah. Ini maksudku pembicaraan kalimat. Nah, kalau Allah baik lawan kita, kita harus baik lawan Allah. Terus apa nang kita julung? Ya pemberian. Nah terus karena kada kawa mendatangi Allah, julung lawan sidin ini yaitu tukang beca. Natang. Jadi gitu tukang beca. Sudah guru dibari tuan rumah lain, indah lain. Ayah, harusnya kayak itu. Karena saruan pulang. Pian kada diambil guru lah, kada apa-apa. Saya kalau pian berjalan sehat jago aja sudah. Anak santai aja kada tersinggung ada pak. Kayak itu akhlak. Lalu kada mengalihi orang, kada membebani orang. Ini orang sudah miskin dibebani, beban hidup orang. Apalagi nang dijulung ban setum, ban terak. Maka menjaku kita mencoba, bukan mengaku sempurna, mencoba menghimungi orang. Betasmiyah bawangaran bin selesai, kadusa baa amplokan. Yang penting anaknya bangaran, jangan sampai mengiau anak kada bangaran. Nah, mun hendak menjulung duit silahkan, mahadiahmu kada apa nang penting batasmiyah. Nah, benikahan sama, penting urusan di kuah selesai di sana, bawalija lagi di sini selesai. Yang penting akad nikah selesai. Menolongi, menyamani, memudahkan orang. Itu pun kita kadang ngaku sempurna, kita mencoba melayani, menghimungi, membahagiakan orang. Ada usah diberi duit kada apa-apa. Ikam tahulah, yang penting ikamnya nang nikah selamat sudah. Nah, maka aku nang menikahkan ini tepapalit juga pahala, tepalit. Kalau hitung-hitung orang bakal ikam, maaflah kada merendahkan, julung amplok kandal sampai misalnya 7 triliun sekalipun, kededa artinya dibanding aku umpat dapat pahala itu di akhirat. Kena bapakku merupakan atau membedakan atau merendahkan akhirat, aku disuruh merendahkan dunia. Karena dunia daniyah, dinamakan dunia karena hina, dihina, direndahkan. Pahala. Maka padilatnya minta belajar betutuy sekali sama membunuh 70.000. Nah, ya Allah, ujar nang laki sekali lagi 70.000 kali 2. Nah, jadi jar nang bini tuntung sudah sekali pulang 70.000 kali 3. Nah, kalau sekali ini kada Yahudi nang mati, aku nang mati aja nang mati. Nah, artinya kan pahalanya gadok itu bicara betutuy ya nyar. Ya Allah. Jadi sama kepada guru-guru mengaji yang melajari orang mengaji. Kalau si kuitan menjulung amplok golong misalnya misal. Nah, kebanyakan Pak Haji, jangan bilang banyak. Kalian telah menghina Al-Quran di hadapan dunia. Sedikit dibanding haraga melajari Al-Quran. Melajari Al-Quran akhirat, pahalanya surga. Surga dengan 1 M, kereda apa-apanya 1 M.
Jadi sinang kuitan tidak merasa membalas, ini hanya hadiah. Si guru tidak menghitung jumlah karena dia telah menikmati upah pahala negeri akhirat. Ini kada dihitung-hitung. Itu akhlak. Orang bahari mengajari Al-Quran yang belajar lalu membawakan neno apa minyak gas tanda membantu jurjua mengkadap lampu apa yang dibaca membawa benyala lampu sempong aja nih, lampu nang benyala aja. Nah ya kalau itu si gurunya pun kada mempermasalahkan mau memberi mau kada, mau membawa minyak gas mau kada mempermasalahkan. Kenapa? Upah akhirat telah membutakan pandangan kepada yang lain. Tegonol akhirat, jauh gonol akhirat. Gonolnya akhirat nang nyata aja dulu tuh. Akhirat tuh kekal, biar halus bendanya tapi kekal. Ada dunia nih biar gonol tapi kada kekal. Selawas-lawasnya ikam menginginkan dunia dan kada hendak terpisah lawan dunia. Ikamnya jangan karas mencintai dunia, dunia kada mendukung lawan hati ikam, fakta kada mendukung. Pada akhirnya akan tapi kayak apa jaharatnya cinta dan kekuatannya. Kamu berusaha agar jangan terpisah lawan dunia, jangan terpisah, menimbulkan engken, menimbulkan serakah, simpani dalam lemari, tabung, simpani, sebiji-biji kada mengeluarkannya dunia tadi, saking sayangnya lawan dunia. Kita jangan kancang indah terpisah, dunia dengan fakta tidak mendukung cinta kita. Suatu saat dia akan meninggalkan kita. Namun ada satu kenyamanan yang kita indah terpisah, fakta mendukung, kada mau juga berpisah lawan kita. Di mana kenyamanan itu? Di akhirat, bukan di sini. Letakkanlah cinta pada tempatnya. Jangan mengarasi cinta tapi fakta kada mendukung. Nabi lalu berpesan, ahbib masyita, silahkan kau mencintai dunia dengan segala isinya, cuma aku berpesan ya Nabi, fakta kada mendukung, fa innaka mufariquh, kau akan terpisah dengan yang engkau cintai. Nyawa aja nang karas kajong hendak indah terpisah, tapi dunianya faktanya kada mendukung. Nah ada kita indah terpisah dan fakta mendukung. Di mana cinta itu benar-benar bermanfaat, yaitu di negeri akhirat. Dari karena itu walal akhiratu khairun wa abqa. Jadi arti ilmu yang bermanfaat, kenal diri. Lalu tafsirnya huwa ma'rifatullah wa husnul adab baina yadaihi. Dengan sebab adab yang bagus, yaitu jadi hamba ketika berhadapan dengan Tuhan. Arti berhadapan di sini, kita tidak bisa lepas hidup ini dari Tuhan. Kita tidak bisa jauh dan menjauh dari Tuhan. Bergerak digerakkan, berduduk didudukkan, berjalan dijalanakan, berabah dirabahkan. Lalu ulama mengistilahkan kata kau hidup di hadapan Tuhan. Artinya kau tidak bisa pisah dengan Tuhanmu, kau tidak bisa menjauh daripada Tuhanmu. Kau bergerak digerakkan, kau berdiam didiamkan, kau berjalan dijalankan. Nah karena Allah dekat, lalu diumpamakan kalimat Arab baina yadaihi, tinggal orang yang ada di hadapan kita, yang kada jauh dari kita, menggauli, menemani, kada memisahi kita. Apa yang kita bawa? Adab, akhlak. Apa akhlak yang harus kita perankan? Duduklah di kehambaan. Orang yang duduk di kehambaan, Allah suka dan senang. Marah besar Allah ketika orang hendak jadi Tuhan.
loco juga munnya alim mengaku alim lah, mun sugih mengaku sugih, lalu model anak jadi Tuhan tah anu cukup sikong jegen Fir'aun yang tertulis ceritanya dalam Al-Quran, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kalian, aku punya segala-galanya. Ini nih mengakui, memandang, merasa si ampun diri nang baisi kelebihan. Tapi Fir'aun tuh suah dielangi iblis, belang iblis ngetok lawangnya. Siapa di luar aja Fir'aun, maka situ Tuhan, mun situ Tuhan tahu nang di luar, kalah sepatok sudah. Bukainya oleh Fir'aun lawang masuk, pengen nyaman sok berdapat bahari itulah antara makhluk lawan anu nih anu duduk Fir'aun apa kabar nih kada undani kada habis pikir jadi iblis napa undanya tahu kalau undani nah nakal melawan Tuhan sampai hari ini nah kada pernah berpikir nak jadi Tuhan. Nyo tahu kesah undani nak kada habis pikir, kada kekaruan guling, kada kekaruan makan, nyawa unda dapat kabar di WA bahwa nyawa mengaku Tuhan. Undani anak betakon alasannya apa? Nyawa betanding ilmu lon unda kada apa-apanya. Kita bertanding kepahlawanan, ayo kumpulkan je iblis seluruh kerajaan nyawa nang ahli-ahlinya, nyawa juga tukang sihir nyawa, unda kada perlu turun, unda iblis anak buah unda setan gin nang unda kirim, habis nyawa ni berataan kereda apa-apanya. Jadi bang unda bingung je iblis nang nyawa mengaku Tuhan tuh alasannya apa? Berpikir Fir'aun asa bujur aja Fir'aun, mbak logikanya kada masuk, lalu mengaku Tuhan alasan dedak sudah mulai bimbang antara membujurakan lawan kada, lalu minta pendapat lawan penasehat Haman. Nah Haman, wahai Tuan Raja, ada apa? Aku bingung. Untung Haman ini kada locok. Haman kan bawahannya Fir'aun, kada wani bependar apa-apa. Jahannya nang udah sederajat aja, aku bingung nih Fir'aun. Kok Tuhan bisa bingung? Jahannya Haman ini locok nah. Nih orang berdiam aja. Dia ada apa? Ini nah mujur jua kawan dan nih mengaku jadi Tuhan nih nah. Ya ndak hendak baampeh ngaku jadi Tuhan karena unda lon iblis ya kada ada apa-apanya. Amun pian baampeh gengsi pian. Sudah terucap-ucap orang menghormati sudah seberataan. Hakun lah pian kehilangan martabat. Hakun lah pian kada diherani orang lagi. Pian dipadakan romulolo pelan-pelan kada ada bisi pendirian. Kepikiran ujur pulang je. Nah ini penasehat nang menjerumuskan nek. Akhirnya ancang pulang jadi Tuhan. Nah kada apa-apa kita tuan guru nih lah, bila pinakoyo sombong apalagi mengaku harap kalau dielangi iblis, aku takutan kalau dielanginya oleh iblis. Apa jawaban? Itu aja nang sugi-sugi nang koyo-koyo nang somo sekalo belang iblis, maka iblisnya alim juga. Assalamualaikum. Ayo nyawa mengaku sugih suahkan jejak surga aja iblis suah mulang bulik di surga. Zaman nang hatan imbah kada mau sujud benar diusir
dari surga, itu pun masih sawat masuk, menyelinap lewat ular, memasuk ke dalam parut ular, karena ular masih keluar masuk bebas. Hah? Nyawa bisa pegerang iblis ngaku sugih nda suah di surga, bahkan nang alim-alim nang koyo-koyo. Seberapa kealiman nyawa dosen koyo unda jer iblis, tahulah unda dosennya para malaikat. Malaikat tuh murid unda asalnya. Di langit pertama unda mengajar, di langit kedua unda mengajar. Iblis pernah jadi guru, cumanya kada suah mengaji Nur Muhammad itu iblis tuh. Kada mengaji sabab, kada mengaji rahasia. Jakanya mengaji rahasia. Di dalam diri Nabi Adam ada sir, ada kelebihan yang Allah kasih yang harus dihargai. Kelebihan masing-masing ada. Maka karena itu orang yang beriman, orang yang menghargai orang lain. Karena di awak orang lain ini ada sir yang diberi oleh Allah dengan kelebihan masing-masing. Jangan kau hina siapapun, apalagi orang itu Islam, karena sesungguhnya martabat orang Islam lebih tinggi daripada martabat Baitullah. Baitullah nggak boleh dihina dan direndahkan, apalagi orang Islam. Orang Islam yang maksiat, ya Allah, apakah kami perlu hinakan? Jangan kau hinakan. Yang kau ucapkan hanya salahkan, tapi belum tentu mereka hina dari diri. Mereka memang salah, tapi belum tentu mereka hina dari kita. Loh, bisa jadi kita yang lebih hina dari